Hamren Hithi Kimi along BJP aparty atum pen Unity, Victory and Prosperity Rally amei kedengpon. 67 number Bokajan LAC along MAC level Khel Maharan team Duarbagori pen pathu ke-undun atum aphan Deithor Langklangvong Sports Association ateam pen patirpiponsi nong-e pajir. Duarbagori constituency keparlo Kaipholangso picnic hall along gaonbura amei kangni. Hamren Hithi Kimi along BJP aparty atum pen Unity, Victory and Prosperity Rally amei kedengpon. Lapen ke-ongdung APHLC, Congress, ASDC aparty atum chingbedun rinti. Matijong achiklo niphai 1 arni Bharatiya Janata Party atum pen Socheng MAC constituency angkang Hamren Hithi Kimi along Unity, Victory and Prosperity Rally amei kedengpon along APHLC, ASDC, Congress kadokave pen bang 500 sose abangphu abangphi atum BJP aparty along chingbedun rinti. Bangso amei along KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong abutung atum aphan atoi ani riso ejang atum pen chengmuri pen ingthum arnipon rinti. Ni amei along aluhi sarpo aman pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, Howraghat MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, Vothatlangso MLA Rupsing Teron lapen KAAC along klemdam rapet EM, MAC do-an chetongdun. Lapen pini labangso amei along Socheng BJP Mondol Committee atum pen chepatirpiponsi Unity, Victory and Prosperity Rally amei kapadopon along ke-ongdung BJP aparty aphan kekoi thip arat atum chetongdun. Bangso Unity, Victory, Prosperity Rally amei kapadopon along ke-ongdung APHLC aparty along kacherapdun abangphu abangphi atum amethang aparty along pen che-osi pini amei along BJP along chingbedun. Sonthotsi Congress, ASDC lapen prekjam aparty along kedo arat atum sitame pini bangso amei along BJP aparty atum along chingbedun. Abangphu abangphi atum aphan KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen dengponsi pini Unity, Victory, Prosperity Rally amei mesen pen pachunponlo pusi birta nangpale. Dongkamukam pen Jonasing Rongphar report, Time News Diphu. Karbi আংলঙত কংগ্ৰেছৰ আহি, ভূপেন বৰা আহি ইয়াত কাৰ্বি আংলং ৰাইজক তেখেতসকলে কয় যে ইয়াত আগন্তুক লোকসভা নিৰ্বাচনত ইয়াত কংগ্ৰেছে জিকিব বুলি কৈছে। মই ভূপেন বৰা ডাঙৰীয়াক মই সেই মঞ্চৰ পৰা মই আহ্বান কৰিব বিচাৰিছোঁ, মই আপোনাক মই কাৰ্বি আংলঙৰ আপুনি কমচে কম 1 বছৰমান আহক, চুকে কোণে আপুনি ঘূৰক, ৰাইজৰ মতামত কাৰ্বি Unity, victory lapen prosperity, laso amei kachingri lapen kehai lapen kachingthur asai angdeng, laso amei si pini Socheng constituency along, lasi dak Socheng constituency along pini APHLC, ASDC, Congress atum pini BJP along nangchepa-okdunlo bang 500 sose armu, lapen ke non kevangji arni bang 20000 bak sose APHLC lapen Congress lapen ASDC atum nangchepa-okdun nang pusi list nelitum along dolo. Lasi kevangji arni non chiklo jon bak aphi tame alanglitum aphan puthot dengponpo, lapen ke mo penapdik ke lake Amreng a-constituency along kachingri lapen ke kehai lapen kachingthur a-rally, Unity, Victory and Prosperity a-rally ke penapdik abang ke lake Amreng constituency along, lapen Amreng constituency tame non karjulong ateng te bang 1000 sose APHLC pen chenglok, Congress pen chenglok nangchepa-okdunji. Lasi penapdik ke laso amei lapen dak atum anan kachingthur asai angdeng pinpur along nangpidun, lahai pinpur along tame nelitum kan hini angbong keklemponji aphan bor-iponpo pusi rat athengno jaiponlo, lapen ke dak Baithalangso, Tika, Hamren lapen Khanduli atovar ta heno, laso atovar tame ne Ahom Mala pen nelitum MLA akhei atum pen chingvai pensi laso atovar ta non vanlo, non prapjin pen hadak tame tender ko. Lason thaksi Hamren along angkang along tovar pen chenglok, street light pen chenglok, footpath pen chenglok, kaprek kaprek asai angdeng, dak keklem nangji asai angdeng dopiklang, lahai tame ningkan hini angbong lahai akam klemponji aphan bor-iponpo pusi neli rat aphan kaida klangsa pen pachinipon. Sir, Hamren Diphu ason kelar thuji. Laso kelar thuji aphansi non klempon bomlo asai angdeng, lasi dode sangse si klempon bomlo, lasi prapjin pen nangtum tame keklempon asai angdeng thekpon. District hospital komantu nangpuji ya? Ya. Dak hospital komantu nangpuji? Hospital abang ke tanglo, prai ketanglo pusi keponangpi, ilitum la December achiklo kalite January achiklo si arnisi abang Chief Minister tame rong arat damji pulo, lasi hadak rong arat Karbi Recho kedo adim, halaso arnisi ilitum pon. Sir, isi lang la APHLC spokesperson lo, Angtong Ingti apar atum pini man, do or die labangso mane keng man, labangso, labangso kan nangli pen philo. Mane bang, pini tong alang kenang akam, pini alang kenang separate rules, atiar nangji, alangtum abang pulo lake APHLC a-decision, anke Rajesh Tisso abang post lo lake APHLC a-decision kali, amethang jongjong si, ipu ko, ke ko, halatum 24 plus atum puthulo, latum abang ke ako, lake itum aphan nangkethakdunji pusi ko. Lason lo keklem lake jongjong do keklem de kopine chini un dia. La Assam Police a, abang ke nelitum session along ponlo, laso bill abang ke next session along ke kapepass aphan si nelitum session along neli place lo. Ladak ilitum Sixth Schedule a-constitution ateng pen, paragraph 3 pen sub paragraph F, 3F ateng pen, itum bill abang ke place lo neli, lapen next session along abang ke halaso bill abang ke pass ko. Sir, Assam Mala komantu kosa chiklo besi chengpo la? Laso chiklo tender kekorji aphan si Chief Minister abang ke hukum pipon. Team Duarbagori atum aphan thanpon. Lapen kejongsi arnivang le practice bomlo pulote, ra kejir kecho apen sitame chepahelo nangpo. Lata isi mesen theklo puta Amaron Terang pen kaningje ponthu. Lapen ke local MAC mate educational EM Richard Tokbi aphan sitame choro nangji. Labangso MAC level Khel Maharan along dorde phophe ansose sitame nangcherap nangchitodun apot puta team DLSA atum pen kachoro pajirpon. Amaron Terang, neli non amat Deithor Langthabong Sport Association along kongchunbang arpu klem-ik boklo lapen pu neli ri arvi anat abangke Sir Moses Teron Langne, alangli Deithor Langthabong Sport Association along maiphu arpu klem-ik bomlo lapen pu alangli abangke Rahul Teron Langne, alangli abangke alang basketball along sitame coacher lapen apar sitame kapathu ahin anat interested abang pu-iklo lapen apar sitame alom singnar nelitum DLSA along klem abang pulo lapen apar sitame lapu abangke Rahul Teron Langne lo, alangli sitame lake nelitum Deithor Langthabong Sport Association thihek pen DLSA along sitame alangli senior player lo lapen apar sitame coacher lo non abangke lapen pu abangke chinilo ilitum akehai Sarlindok Ronghang, Morning Star football team along mesen abangphu goalkeeper-iklo, apar sitame ladak DLSA along nelitum along coacher-iklo. Lapen pu alangli abangke Robinson Rongpi, Rongbonghat KSA head branch along general secretary, apar sitame kedamtang apor labangso Khel Maharan along nelitum volleyball kapathu along ja abangphu lo, apar sitame lapu alangli abangke Orwell Bey, nelitum dak Deithor Langthabong Sport Association along kapathu ahin anat ansose chethang paphrang dun-e pu ja abangphu atum helo, kardom. Duarbagori constituency keparlo Kaipholangso picnic hall along gaonbura amei kangni. Sonsi niphai isi arni, arni lakhai ingkoi ra throk Duarbagori keparlo Kaipholangso picnic hall along rong asar atum amei kangni. Pini labangso amei along kongchunbang Divin Terang lapen Rajendra Phangcho atum chetongdun. Lapen rong asar atum ta chetongdunlo. Lasi bangso amei along kosonsi rong asar atum rong rup kachari pon nangjima lapen labangso alo mate akitap kongchunbang Divin Terang arideng pen pi pajirpon. Bangso alo amen lake Lamhoi Amo Kabirti alo lapen Proceeding of Village Court pusi jongponlo. Bangso alo kepalonglokji aphan pura CEM Dr. Tuliram Ronghang kachepadukpik pen ajok, rong asar atum aphan kangjinsopik pen ajok pipon pajirponlo. Kongchunbang Divin Terang ahin pen CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan akero pi pajirlo. 94 aningkan pen bang itum council kachirai atum si pachun nangpo pulo, laso alam abangke non 70 years par-etlo. Bonta nangpachun pipi angbong sitame non la itum khei kachari nangji aron alo mangkha amokha abangke non ilitum non kikhibom Sir Dr. Tuliram Ronghang alangli ning kimi pen Karbi akhei aphan ning kimi pen ajok bangso alo abang kepachun si non ilitum chiron ilonglo, chiron nang pusi ilitum chehanglo. Lapen ke laso aron alo abangke kadokave guidebook pulo, lake guidebook pulo. Laso guidebook la mane daksi rong asar atum PPC klem ni keson son klem ni ma klem no ma anta daksi do-etlo. Lapen laso alongsi ilitum abangke TVC, Traditional Village Court pulo, court along bang chingvai chingsai song thaksi court along kopi pima kedengji alo, mane isi abangke lamhoi alo kedengji aphan isi ke. Lapen ke hini abangke ladak kabirti pon. Kopi pisi kangsai ahut, kopi pisi kechirai ma, man ma si chetong ma, la-an abangke la kabirti alo alongsi do-ikpo. Lasi la mathalo itum rong asar atum an laso alo jongsi long-etlo pulo tangte, rong chejai ponji aphan joi pon muchotji pusi neli matha. Tangte labangso alo abang lapu rongtin agaonbura atum ta lapu long-et pu lapuson ma la? Oh, long-etpo, athe komat ma la Servan kep pu dolo. Aphrang ilitum Servan kep pu survey lo, Servan kep along ke rong asar dopo lapen riso basa, pherangke, ason ta si klengsarpo, buru sar buru temen, hemai akong, pherangke lahai dolo. Lasi la kadokave pen, la nangsamitang atum an abang ke alu ta nanglelo. Laso kitap ta dopo. Lapen kave atum an abang ke nelitum ako klem pithu nangkok, second step si dam thu nangkok.